E ui ina ua malolo mai le Palemene le sa avea ma Fofoga Fetalai o le Maota Faitulafono o Samoa, le Afioga ia Toleafoa Faafisi, ae le o nofoai ai lona fia tautua pea i o tatou tagata. Na tuliloaina e le tatou Samoa Entertainment TV taualumaga o ana pisinisi faaauau, ae usi mai le faafofoga i se faatalanoaga a le faipule malolo ma le tatou tusitala sinia i Apia, Leilua Amesene Taniele. Saunoa lau Afioga i faamanuiaga o le pa manupapalagi lea o lo o taoto nei i gauta le 100 eka na avatu e le Malo ma lisi aua lea foi atinae i ni faamanuiaga ua pale mai talu ona galue ai ia le gata o alo foi a o lau Afioga lea ua faamalolo mai. Faafetai. O le tali atu ma le agaga faaaloalo, ia, ou te faafetai i le Atua ona o le fesoasoani aua e i ai le upu foi lenei a le faisalamo a le atinae faatasi tatou ma le Atua e le taunuu le faamoemoe. O au le isi tagata i lenei itu o le atunuu o lea ou te laua povi i tagata e tali o latou manao, i latou foi nei o lo o manao i atinae povi. Ia ona sue mai lea ia au, ia ona ave lea i lau fanau povi e a foi e amata ai a latou fagaga. O le tele o isi foi tagata o le faaitu atu le la, le alu atu le i Siumu ma Falealili, i Safata. Ia o le faaitu atoa lenei, e ta te fesili atu i tamaiti i le a foi le, ia ae pei o le latou faaaliga lena, a foi e O lo o lava manu. O lo o lava manu e a foi e tali atu ai i le manao o le atunuu. O le tasi lea galuega o lea ou te iloa, o au le isi tagata o lea e fesoasoani i le Malo, i le Ofisa o Faatoaga, e faamalie tali atu i finagalo manaoga o le atunuu ina ia tofu le aiga ma le lafu ma le pa lafumanu, palagi. Malie. A o lea ou te vaai atu o lea ua vavae ese le isi pelua i le 3 eka lea e i ai le isi pisinisi lea ua taatia mai ai. Se i saunoa i le vaega lena. Ia, na mafua ona talosagaina le SLC mo se latou faatanaga e faaaoga ai se 3 eka. I le a lea? I mo le vili maa. Ona o le tulaga foi lenei e le mafai ona faia i taimi nei, ona e aafia ai le soifua maloloina o tagata i le pefu o lea foi pisinisi. Ma o lea sa talia ai e le SLC, ae ia sii la, e ese la le totogi ou te faaaogaina ai le 3 eka lea. Ia, sa ou talia ma le agaga fiafia ona o le manatu, ia aveese lava le pisinisi lea le vilimaa mai le aafiaga o le soifua maloloina o tatou tagata. Ia o lea la na ave i lou uta, tusa la e 97 pe a, 97 eka la i le pa povi, ia ae 3 eka pe 2 eka lea i i le vilimaa, e a foi, e faaaoga ai foi lea pisinisi e atinae ai auala o le atunuu, ia aemaise foi o galuega manaomia e manaomia ai le vilimaa, ia maavili o le aua ua le toe faia e tatou le mea foi lele o le lau mai o le ogeoge mai le sami fai ai fale aua e vave ona leaga. A ua sau i uta le ogeoge maa foi lenei i vili e faatino ai le galuega ia, aemaise o tatou auala tetele. O lo o faapea le tatou atunuu o lea ua e malolo, ua e malolo, a o lea ou te vaai atu e leai. Ia, ona o le finagalo o le Atua e faaaoga pea ia le foai mai le malosi e faaaoga e a foi ia aua nai fanau lalovaoa e faapena ona fesoasoani ai. Ia, a o nisi foi o le malosi o toe e faaaoga mo le atunuu, o ai e sulu mai e fesoasoani, ma ia faatupulaia galuega. O le tasi lea atinae, o le tasi lea itu e ala ai ona tulei fanau, ia ma le aufaipisinisi, aua o matou nei o lea e faafaigaluegaina le tele o le tagata. Ioe. O le aufaipisinisi i tua, o le aufaipisinisi tutoatasi. Pei o le matou sao lena, tasi lena sao aua ne i galo i le Malo ma le atunuu. Ioe, e tautala le tagata i ana galuega. Ioe, o au, e sili atu i le 200 tagata faigaluega. Ioe, ia tuu la i ai ma le faatoaga a le papovi, tuu i ai ma le vilimaa. O lou lena sao i le atunuu, e le gata i le faafaigaluegaina o alo ma fanau, maua ai galuega, ia, o le faiga o maa e vili e fai ai le auala, ia, ma le faiga o le pa povi e fafaga ai povi e faamalie ai tagata i le latou manao e fai ni a latou pa povi. O lea ua, e fia foi au pamu penisini lea e i ai? Ia, na o le fa. E fa. Na o le fa nai pamu penisini lea. O i ai se fuafuaga e toe i ai nisi atinae faapena i le lumanai? Po o la ua tapena mai? O, e i ai nai poloketi mo le tausaga fou lenei. Ia, o lea foi e faamoemoe e a foi e faasolosolo malie aua e tai pei lava o le faiga a le Malo e faataoto lava poloketi i lea tausaga ma lea tausaga. Ia lea foi la ua uma ona faataoto le poloketi mo lenei tausaga, ia o le a tilotilo foi mo lona faatinoga, ia ona pei e faapena e fuafua lava le poloketi i lea tausaga ma lea tausaga. O lea ou te vaai atu o lea e faaauau lava lau tapuaiga o lea ma te maua mai o lea e te faafogafoga i le tatou fono. Ia, ma le faaaloalo pei sa ta mea fiafia lota faalogologo atu i finagalo o sui usufono ina ia faapena ona ona o latou maua le agaga foi lenei e lagolagoai i se mea e i ai le finagalo o le Malo ma latou foi taumafaiga e atinae ai le atunuu.